Nizam qoruyıcıları işğal etilgen Qırımda tutıp qapatılğanlarnıñ aqım ile qıynay. Bunı uquq qoruyıcılar bildire. İnsan aqları boyunca Qırım kontakt gruppası qayd etkeni kibi, FSB hızmetçileri Novoklünovo köyünde yaşağan ağa-qardaşnı horladı. Olarnıñ evinde avgustnıñ onunda işğalciler tintüvni keçirdi. Bundan soñ olarnı tutıp aldılar, qıynadı, qorquzdılar. Zarar körgenlerden biri aytqanı kibi, olarnı İz qaldırmayıp, köteklediler. Uquq qoruyıcı Tamila Taşeva UATV telekanalına bildirgenine binaen, Qırımda ceryan bulumları birinci kere etilmey. Последние задержанные desâtogo avgusta. Avgustnıñ onunda tutıp alınğanlar qırımtatarlar degil, bir qaç yıl evelsi Qırımğa yaşamaq ve çalışmaq içün kelgen Qırım musulmanlardır. Olarnı ceryan ile qıynadılar. Aqiqaten ise insanlarğa nisbeten zulumlar defalarca qullanıla. Rusiye Federatsiyasınıñ mabüs ya da esir tutulğan insanlarğa nisbeten daimiy sürette qullanğan ameliyatıdır.